Moni tikufuna tiyambe nkhani zathu mochedwa komabe ndizoti tabwera. Nkhani imene tikufuna tiyambe nayo pano ndi nkhani yachisoni. Akuluakulu sizikuyendamo m'dziko muno yayi. Kopezeka zonena kuti munthu wina wa mabizinesi chakulilongweko basi tikuwomberedwa ndi kuti ndi anthu achifwamba kumuwombera ndi thumutu ndi mfuti kumulanda ndalama munthu onora amapita ku bizinesi. Achifwambawo kuwomberanso mulondanso pameneponso kumuvulaza zija zosakhala bwino kumango nenabe kuti kodi ndikuti munthu wake ni ndani. Munthuyo ndi of course ndi amene mukumuona pa screen panopo dzina lake ameneyo ndi kuti ndi Emmanuel Mangani watisiya ndithu. Koma ndifotokoze motere. Emmanuel Mangani wa zaka 32 amachokera ku mitundu ndipo amachita malonda kumeneko. Anali wa munthu wa bizinesi yake ndikuti amakaoda nkhuku zija zoyera za nyama zija ndikukazigulitsa. Mwinanso zamazira mwina nthawi ina yake zija zofira koma kwambiri zimakhala zoyera zija ndikukazigulitsa. Akatero basi apezeka ngachepe kake anali ndi galimoto lake. Mwina mungathe kukhala ndi picture bwinobwino galimoto yake ndi chija chimanyamula nkhuku chija ya ndi kunapezeka zonena kuti ananyamuka basi lachinayi limeneli wautali kumapita ndi kuti akaode nkhuku zimenezi ku kampani ya Dudu Poultry Farm yomwe ili mu mzinda wa Lilongwe uko chakufupi ndikuti ndi nkhalango ya Malangalanga Admark. Kuli nkhalango ina kumeneko ndi basi kunapezeka zonena kuti nkuluyi akuyandikira ndikuti nkhalango imeneyo muli msewu umene umapita ku kampani imeneyi. Kunapezeka zono basi wayimitsidwa ndikuti ndizani ndi azibambo awiri atanyamula ndikuti mfuti. Basi ndikupezeka zono tayamba kunkakamiza tipasizani utipase ndikuti ndramas ayi ndi mazuwa kulimbalimba. Basi apezeka zonena kuti achani amuombera ndithudi kumuombera pamutupa mpaka na munthu uja kutisiya pomwepo ndikumulanda ndikuti ndalama zokwana 4.2 million malayo kwacha, ndalama zochuluka kwambiri. Kumulanda ndalama zimenezo basi ndikuyamba kuthawa. Ndifa zonena kuti mfuti uja unalira ndi nkhalango yangu yandikanaso kwambiri ndi kampani ya Dudu Poultry Farm imeneyo. Alonda ochokera kumeneko anapezeka zono amba sopano kutani kuthamangira kumeneko kwachitika chani. Nkuzaona zono munthu apangidwa chipongwe ndipo akubawa ndi yawo akuthawa. Ndikuyamba kuthamangisana nawo akubacha ndikutani kulowa ndikuti mu nkhalango ija ya Malangalanga kuthamangisana umene kuja basi ndikuti akubacha kutembenukanso kuwomberanso mbuyo. Ndikupezeka zonena kuti awombera mmodzi mwa azilonda adzafana alipo azilonda angapo amene amathamangitsa kuba amenewa. Basi atawomberedwa ndikuti mlonda uja anamuombera pa chibwano apa kumuvulaza kwambiri yemwe dzina lake ndi Chikumbutso Maloya wa zaka 35 kutanthauza zonena kuti iye akulandiranso ndikuti mathandizo a mankhwala ndithu mwina atathamangira naye ku chipataleti. Komano akubaja akwanitsa ndikuti kuthawa ndi pamene apolisi amakamba zonota nkhani ife tayilandira ndi apapa ziti stands ndi zonoti ndikuti tikhala ndikuti tikusakasaka anthu amene wakuti tapeza kuba amenewa ndi akumane ndi lamulo chifukwa zomwe zachitikazi obviously wina tisakuziwa zoti sizinakhalepo bwino apeti. Nanga munthu wa mabizinesi azipezeka zoti akupangidwanso chipongwe zonse ndi anthu angamalimbe bwanji mtima kumapanga mabizinesi anthu akuketsera athukuta ndikumakapangidwa zipongwe zotereza. Anyway tikamba nkhani imeneyo koma mwina mwake tiyambe kaye takamba zonena kuti mzimu wa malemu Emmanuel Mangani ukause mu mtendere osatha komanso Mulungu atonthoze mabanja oferedwawo achibale onse amene ndikuti akhudzidwa ndi imfa imeneyi. Lero lima guys ndikapanga check ndizono pa desk painepa ndizoti pali nkhani zambirimbiri zokhudzana ndikuti ndi imfa. Think lero titsamira kwambiri ku theme ya chisoni chifukwa cha zomwe zikuchitika mdziko muno. Koma tikambe chonchi Emmanuel Mangani munthu onena kuti anakhala pasi ndikuona zonena kuti niyo ndisamakabe ngati anthu ena awaya ngati anali ndi 4 million this guy anakatha kukwanitsa ndikhulupira kukagula mfuti ndikukhala somwinaso chigawengaso nayenso kumakapha anthu. Koma anaona zonena kuti kandrama kangaka ndipangire nako bizinesi yolongosoka, bizinesi imene ingathandize dziko, business imene nozitakhale opanda milandu inali yonse koma ndikuti ndikumapeza maphindu anga.
amathamanga kupita kukanyamula nkhuku zake uko, akakazi oda kumene kujoka zigulitsa apezepo kangachepe, choncho moyo kumapita pasogolo. The hardworking man papito penipeni ukapezeka zonena kuti no akaphedwa ndekuti ndi fans yake yomwe yoyo ndi amanjalende. Because we cannot say kunena kuti no fans yakuba ngati iyi ndekuti ndi anthu onero olimbikira. Anthu amene wawo akubawa akamachoka mmakomo mwawo kusiya azikazi wawo, ana awo amati adada apita kuntchito waiko kumakatani kokaba, ayi amuna anga ine ngolimbikira. Mukationa ife tuchita bwino amuna anga ngolimbikira, sizoti tusamadziwa ati azikazi wawo amadziwa ndithu kuti no mamuna wa ine ntchito imene amagwira ndi mbava ndithu basi, koma ndithu kuyipanga glorify akamayankhula mu neighborhood ndi anzawo, iya amuna anga ine apita kuntchito, amuna ine ndi amalimbikira, sizoti ndikuti tani chana amagwira ntchito yapamwamba. Ntchito zake zili zimenezi zikupita kumakalimbana ndi anthu amene akupanga zinthu zawo kuti mwina mwake atukuke komanso atukule dziko. Now what has happened? Awawa ndi hunters awa magaya akubawa, ndi parasites ena akonena kuti no sangapange survive opanda ndeko kuti no ena ake kupanga zinthu. Okay, I'm trying to say kunena kuti no kandrama kamene atenga 4 million iko akangodya ija basi, koma kunena kuti aitenge ndrama ija ichulukitse sangapange zimenezozo. They're just parasites, amangoziwa kudya basi, koma kuti no azipange zinthu zosangakwanise. Atichosirano munthu amene no Emmanuel kumpasa kochepa ndikukatenga kochepa kamene kwambwemwe ndipatsa kochepa ake ndeti ndigagwise ntchito bwinobwino ndipange multiply kachuluke mpaka na ndipange business ndilowetsa apa ngati kampamba tikatero ndiyambe kupanga ma profit. Atipherano munthu amene anali ndi kuti okwanitsa kuchulukitsa. Mona tatsala ndi kuti no ndi anthu onena kuti iwo ndiwongodya basi akapasidwa osatinso kupasidwaso yayi. Ndi anthu onoti si alanda apapananga akapha kulanda kuchosa moyo kulanda sojani, maona akangozidya kudya basi akatiro azikayang'anaso kuti akagwiraso ndani akaphaso anthu enaso akakhaso ndani kuti mwina maka akalandeso ndalama choncho. So sad. That's why ziko limazipezeka zoti kulephera kutukuka chifukwa cha anthu ngati amene wawa. Anyways, we know kunena kuti apolisa agwira mwagwire magayiziwa ende mukagwirane alandire zilango zawo. And these guys tinangofika poto panawo ponena kuti sitingamangokhalira zomwezo iye aombera phachani. Mifuti imeneyi kuchokera kuti funso loyamba ndi limenelo. Maboda mwathu monso pena pake ndiona ngati silupangamo cheki bwinobwino ende zimene zinakambaponso mbuyo. Mabodamo tayang'anani kuti kodino tikumawunikamo anthu akulowa ndi mifuti muziko munomu. Zosatira zake ndi zimenezi. Ndeto anthu amene wawo anatitopetsa kunena zona tisamangokhalira nkhani zake zomwezi iyayi apa ndi mfuti akenako amangidwa, apa ndi mfuti kenako ayi apanga amangidwa. Ndiwona ngati kunena kuti no tikwena tizipange control potumiza mantha, and the best way yotumiza mantha ndi kumangophaso anthu amene wawa. These guys have to be killed. Akapha chonchi nawonso aziphedwa, and how I wish kuphedwa kwawo kusamakhale kuonena kuti no ndekuti no azikaphedwa chakusede kwina kwakeya, azikidwa ndithu paja pone kuti payeya wina aliyesa akuona ndi kuwapha amene wawa. Ndekuti ena amene anali ndi ziganizo zonena kuti tikabe ndi mifuti azichita mantha kuti feti yanga ndiyo kokathira kwanga ndikuti ndikumene koko. Tikapanga choncho ndekuti tikhoza longosola dzikoli, tikhoza kupanga zonena kuti izi zomangophana zimwena make zichepe. Nangati apa ndekuti no Emmanuel amene waphedwayi ndekuti no abali yake penepo amene amadalira iyeyo ndekuti zinthu zikhala ndekuti zayima pamenepo. Mona ngati anali ndi mkazi ana zonsezo zikhala ndekuti zikuwapanga affect. Wabweretsa umasiye, wabweretsa umphawi mwa njira ina yake. Akuba amene wapangiso zonena kuti kusowa kuchotsedwa moyo kwa munthu ameneyi kubweretse zinthu ndekuti zoyipa ngati zimenezo pa miyoyo ya anthu omwe ndosalakwa. Now the best way kwagwira magaya amene ndikuwapha basi, osatinso kunena kuti no iyayi yapite pa khoti kenakono iyayi akakhale kundende zani. Leta tizizamva kusogolo kunoko iyayi akhululukira presidential pardon akhululukira akhululukidwa chakusogolo kuno titayiwala ndekuti zonena kuti kudali mudana apanga chani ndamana apha omwe kutokuta akhululukidwa. Sefe kupewa zimenezozo tatiyani ndekuti tizingowapha anthu amene wawa, tikapanga choncho mwina zikhoza kutithandiza.
anyway maganizo ayi amene wetu ndipo choka mayankhula makamba zono ti yayi musakhale pasi nkumapanga advocate zinthu zoyipa osamaulusa nkhani zoyipa yayi musamasokoneze mtundu wa Malawi koma reality lero ndi imeneyo chifukwa chonena kuti no lero linde kuti ndi Emmanuel Mangana amene wadani waphedwa yeti ndi mwina mwake no sakuchokera ku banja lanu chifukwa yake mungathe kumayankhula choncho even kaya ndi fans yomwe ya ku polisi kaya ndi amajaji amene amayankhula zimene kaya ndi ndani kaya okhuza ndi amamba za malamulo amayankhula zimene kaya ndi maloya chani chifukwa chonoti munthu isachoka kubanja kwanu koma day imene kuzakhala kuti wina wake achoka kubanja kwanu that's when you feel the pain and then muzamvesesa kunoti I think zamayankhula ndi kuti magayi aja pajani pa Justin Tege paja it's out of ndi kuti no the pain this kind of pain ndi zinthu zopweteka kwambiri these guys kwagwira kumango wapha basi mukaapha ndi kuti mwina wake tingatumiza uthenga uranu wene otherwise every day uyu apha mwakuti uyu apha mwakuti zokhazo tsiku lina lililonse inu tithetsa mchidomeno potumiza mantha ndeti yaphe anthu amene wawa anyway maganizo ayi ine akuti disclaimer akuti